Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hujan deras disertai angin kencang dan petir yang terjadi pada Rabu 17 April 2024 sore membuat kawasan perkantoran pemerintah daerah atau Pemda Kabupaten Bogor porak-poranda. Beberapa pohon di kawasan ini roboh dan 8 kendaraan rusak tertimpa pohon tumbang. Minggir. Awas minggir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inilah video amatir milik warga yang merekam detik-detik terjadinya hujan badai atau hujan yang disertai angin kencang dan petir di komplek perkantoran Pemda Kabupaten Bogor. Tampak dalam video terdengar suara takbir warga dan kepanikan warga. Hujan deras disertai angin kencang dan petir tersebut menumbangkan sejumlah pohon di kawasan Pemda Kabupaten Bogor. Di antaranya di pintu masuk DPRD Kabupaten Bogor, Rumah Dinas Bupati Bogor, Perkantoran Dinas Sosial, Dinas Koperasi dan UMKM, Kodim Kabupaten Bogor, dan juga halaman parkir BKPSDM. Di kantor Dinas Sosial Kabupaten Bogor, menumbangkan satu pohon besar dan menimpa 5 kendaraan milik pejabat staf dan tamu. Sedangkan di parkiran kantor BKPSDM Kabupaten Bogor, 3 mobil rusak akibat tertimpa pohon tumbang. Sementara itu di Jalan Raya Al-Falah, Kelurahan Harapan Jaya, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, pohon tumbang menimpa pertokoan dan ruko. Hingga Rabu malam, tim SAR gabungan masih berjibaku mengevakuasi pohon besar yang tumbang tersebut. Tadi sore itu kita melihat angin cukup kencang di daerah wilayah Kecamatan Cibinong dan ada beberapa pohon tumbang. Yang pertama di Dinas Sosial, yang kedua di DPRD, di Kodim, di BKSDM, dan di Al-Falah. Untuk saat ini ada 2 unit kendaraan yang di Dinsos. Kalau yang di sini menimpa ruko, bengkel, dan mengalami jalan aja. Evakuasi ini dilakukan sampai kapan, Bang? Sampai selesai, Pak. Malam pun kita selesaikan karena ini akses jalan utama. Kalau ini tidak diselesaikan, ini akan mengganggu lalu lintas warga Depok dengan warga Kabupaten Bogor. Kendalanya kita pertama dari penerangan, dan yang keduanya kita terkendala oleh lampu PLN karena di sini ada listrik yang alirannya masih menyala. Akhirnya kita meminta dari pihak PLN untuk mematikan aliran. Oh, berarti dimatikan, bukan mati, Bang, ya? Dimatikan. Di samping mengenai pertokoan, pohon tersebut juga melintang di badan jalan hingga menutup akses jalan utama yang menghubungkan Kabupaten Bogor dan Kota Depok dan tidak dapat dilalui. Dari Cibinong, Kabupaten Bogor, Aki Jagat Kondang melaporkan.